فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. N be kitaaboo meŋ mu Arbauna Nawawiya, n be a la hadiisi naaninjaŋo le to. عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح، ويؤمر بأربع كلمات، بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. فوالذي لا إله غيره، إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري ومسلم. Bukhari aniŋ Muslim bee le ye hadiisoo ɲiŋ fiila. عن أبي عبد الرحمن، i ye ɲiŋ muta Abi Abdirahmani ma. Abdillahi bin Mas'ud, wo le mu Abdullahi ti Mas'udu dimma. رضي الله عنه، Alamaa Ala duɲa la a ye kontaane Ibn Mas'udu ma. Abdullahi, Ala la kiilaa صلى الله عليه وسلم, a la saayibe buuɲaariŋ baalu kono kiliŋ ne mu a ti, a daa be saayibe lonnaalu le kono, sako meŋ mu Qur'aanoo londoo ɲiŋ ti. Ate Abdullahi le ka ɲiŋ fo, ŋa sooroo meŋ tanka Ala la kiilaa صلى الله عليه وسلم, a daa buuɲaariŋo to, wo ye sooraa 70 sii Qur'aanoo ɲiŋ kono. Ala la kiilaa صلى الله عليه وسلم, a la saayibe buuɲaariŋ baa, wo le mu ate Abdullahi ti, a la fisamanteyaa kuwolu, wolu be siyaariŋ. قال، Ibn Mas'ud ɲiŋ ko, حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ala la kiilaa nana n kacaandi, a nana n kibaari. وهو الصادق، ate Ala la kiilaa le mu tooɲaa foolaa ti. Feŋ wo feŋ to, niŋ a ye kibaaroo ɲiŋ ke a la. المصدوق، ate Ala la kiilaa le mu moo fanaŋ ti, meŋ ye a kibaari niŋ tooɲaa le la. A faŋo mu tooɲaa foolaa le ti, aduŋ Meŋ ka a kibaari wo le mu Ala ti, wo ka a kibaari niŋ tooɲaa le fanaŋ na. Wo to niŋ Ala la kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye kibaariloo ke meŋ na, wo mu tooɲaa le ti doroŋ. Bayiri Ala le ka a kibaari, wo ka a kibaari meŋ na, wo mu tooɲaa le ti. Ate faŋo mu tooɲaa foolaa le ti, wo kamma la niŋ a ye kibaaroo ke meŋ na doroŋ, wo le mu tooɲaa ti. Lonnaalu ko Abdullahi, janniŋ a ka hadiisoo ɲiŋ fo, a ye ɲiŋ kumakaŋo tambindi foloo. Bayiri hadiisoo be dendiŋ kuu le la, meŋ mu kuu nundiŋo le ti. A maŋ ke hadamadiŋolu la londoo i ye a kumbandi, bari kuu nundiŋo kono, a be wo le to. Hadamadiŋo te meŋ londoo soto la, fo niŋ Ala doroŋ ye a londi a la. Hadamadiŋolu la londoo yiriwaata ɲaa wo ɲaa, i la londoo kamalita ɲaa wo ɲaa, ɲiŋ hadiisoo ye mennu fo, hadamadiŋolu la londoo te wo kumbaŋ noo la abadan. Wo kamma la, biriŋ hadiisoo be dendiŋ kuu nundiŋo la, a ye ɲiŋ tambindi jee ko ɲiŋ meŋ ka fo teŋ, i si tooɲaayindiroo ke a la. Bari meŋ ye kibaaroo ke a la, wo mu tooɲaa foolaa le ti, meŋ mu Ala la kiilaa ti, sallallahu alayhi wa sallam. Lannantewo le mu a ti fanaŋ, aduŋ meŋ ye a kibaari, meŋ mu Ala ti, wo ye tooɲaa le fanaŋ fo a ye, wo kamma la al-masduq, a maŋ ke i ye meŋ tooɲaayandi de, bari i ye tooɲaa, i ye meŋ kibaari tooɲaa la. Naa, i ye meŋ kibaari, i ye meŋ fo a ye, i ye tooɲaa le fo a ye. Wo le mu al-masduq ti. Ko a ye n kibaari meŋ na, ko inna ahadakum, ali kono kiliŋ de, kiliŋ wo kiliŋ ali kono, yujma'u khalquhu fi batni ummih. I ka kafuɲoo maroo ke a baamaa konoo kono, lenkoo ɲiŋ kono, i ka a dedaa feŋo meŋ to, 40 yawman nutfa. Tili 40 kontoo kono, a manii tombimaa le ka tara jee. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalik. Wo koolaa a ye naa ke yeli kunturoo ti wo ɲoŋo la, wo le mu tili 40. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalik. Wo koolaa a ye naa ke subu kunturoo ti wo ɲoŋo la, wo le mu tili 40 ti. Thumma yursalu ilayhi al-malak. Wo koolaa i si malaayikoo kii a kaŋ, meŋ be maraliŋ musoolu lenkoo la, deenaanoo ka tara dinkiraa meŋ to. Malaayikoo le be, i la dookuwolu maŋ kiliŋ, malaayikoo le be jee meŋ be kerekereliŋ, ate la dookuwo mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti deenaanoo meŋ be konoo kono, ate la dookuwo mu wo le ti. I si wo kii a kaŋ, Ala le ka a kii a kaŋ. Fa yanfukhu fihi ruh. Wo si niyo fii wo deenaanoo ɲiŋ kono, meŋ be konoo kono. Wo keta waati jumaa kiliŋ? Tili 40 jelu le tambita? Tili 43, wo le mu tili 120. Wo mu kari jelu le ti? Kari 4. Kari 4. Woto silaŋ niyo ka fii a kono kari jelu jaŋo le kono? Kari 5 jaŋo ɲiŋ kono. Kari 5 jaŋo kono. Wa yu'mar, i ka wo malaayikoo ɲiŋ yaamari, bi arba'i kalimatin, niŋ kumakaŋ saba le la, ka wolu safee. I si a yaamari, بكتب رزقه, ka deenaanoo ɲiŋ meŋ be konoo kono, a maŋ wuluu foloo, bari niyo feeta a kono, ka a harijewo safee. وأجله, aniŋ ka a siyo safee. وعمله, aniŋ a la baaroo fanaŋ duniyaa kono, i si wo safee. وشقي, aduŋ a si safee fanaŋ fo kunna kuwo le mu a ti baŋ, أو سعيد, waraŋ kunnadiyo, a be ke la wo le ti baŋ. فوالله الذي لا إله غيره. Ŋa n kali Mansoo la, Mansoo meŋ ye a loŋ ko batu mansa maŋ soto tooɲaa kaŋ niŋ a maŋ ke ate ti. إن أحدكم, i si a je ali kono doo, ليعمل بعمل أهل الجنة. A si baara arijana dunkeelu la baaroo ɲoŋo la, حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع. Fo feŋ te tara la a niŋ arijana duŋo teema niŋ a maŋ ke nonkoŋ katoo ti. Ɲiŋ ne mu nonkoŋ katoo ti, من طرف المرفق إلى طرف الوسطى. Ka bo nonkoŋ katoo neŋo to jaŋ, المرفق, ka taa fo طرف الوسطى, ɲiŋ bulukondiŋ teema kundankoo meŋ jamfata i bee ti, wo neŋo to. Ɲiŋ kontoo ka ɲiŋ ne too la nonkoŋ katoo, ذراع. A ka meŋ yitandi wo le mu a maarii la sutiyaa arijana la. فيسبق عليه الكتاب. Bari kitaaboo si ke saabannaa ti ate la karoo la de. Meŋ safeeta, naam, meŋ safeeta, bayiri a safeeta, a ye a tara a be a baamaa konoo kono, fo kunna kuu lem baŋ, waraŋ kunnadii lem. فيعمل بعمل أهل النار, a si naa baara jahannama dimbaa dunkeelu la baaroo ɲoŋo la, فيدخلها, i si a je a si naa duŋ jahannama kono, a labaŋo si ke wo ti, kunnakuyaa. Bayiri wo le safeeta biriŋ a be a baamaa konoo kono. وإن أحدكم, i si a je ali kono doo fanaŋ, ليعمل بعمل أهل النار, a si baara jahannama dimbaa dunkeelu la baaroo ɲoŋo la, حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع, fo feŋ te tara la a niŋ jahannama dimbaa duŋo teema niŋ a maŋ ke nonkoŋ katoo layyaraa ti. فيسبق عليه الكتاب, kitaaboo si ke saabannaa ti ate la karoo la, janniŋ a be faa la. Janniŋ a be faa la wo jahannama baaroo kaŋ. Meŋ safeeta, safee feŋo ɲiŋ ko a ɲanta ke la arijanankoolu ti, silaŋ wo si saabandiroo ke, janniŋ a be faa la, فيعمل بعمل أهل الجنة. I si a je a si baara arijana dunkeelu la baaroo ɲoŋo la, فيدخلها, a ye naa duŋ arijana ɲiŋ kono. Moo si tara noo kaafiriyaa kaŋ, fo saayaa ye sutiyaa a la, a ye faa baaroo to a maŋ feŋ baara fo niŋ a maŋ ke fokaŋo ti, لا إله إلا الله. Bari a ye a fo le, a be halisariŋ a sondomoo ɲiŋ kono, Ala si a dundi arijana kono. Wo sababu kamma la, bayiri Ala si tuuboo muta hadamadiŋo ma, ما لم يغرغر, maadaama a maarii maŋ duŋ gargara kono, wo le mu niyo bo waatoo, a la faa waatoo, maadaama a maŋ sii wo ma, niyo la futoo, sisoo to, feŋ te jee fo ka finti silaŋ, maadaama a maŋ sii wo ma, niŋ a tuubita, tuuboo la sartoolu timmata, Ala si tuubi muta a ma. Ɲiŋ hadiisoo mu hadiisoo le ti meŋ kummaayaata baake. Kitaabu tiyo ɲiŋ meŋ mu Annawawi ti, ko ɲiŋ kitaaboo kono, ɲiŋ hadiisi 42lu, hadiisi kiliŋ wo kiliŋ, A ye fudiroo ke kuu le la diinoo to, meŋ be kummaayariŋ baa. Ɲiŋ hadiisoo, a ye bankeeroo ke Ala la ɲiŋ jondiŋo la, meŋ mu hadamadiŋo ti, Ala ye a fisayandi a la daafeŋ toomaalu ti. A la dedaa keeɲaa ka bo alihaala ka taa alihaala. Hadiisoo ye wo leŋ kenema. Biriŋ hadamadiŋo be alihaaloo to, meŋ mu manii tomboo alihaaloo le ti, a ye bo wo to ka taa ka ke yeli kunturoo ti, ka bo wo to ka taa ka ke subu kunturoo ti, ka taa fo janniŋ niyo be fee la a kono. Ala ye a banke Qur'aanoo ɲiŋ kono: ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. Ala le mu mansoo ti, hadamadiŋo la ɲiŋ dedaa ka bo alihaala ka taa alihaala, Ala le ye a tambindi wo alihaaloo muumee la bee la. Lonnaalu ko, a doobaata ate Ala la hiinoo, aniŋ a la balafaa, aniŋ a la sooneeyaa wuluubaa ma, niŋ wo nte Ala si hadamadiŋo dedaa noo waati kiliŋ, bari wo si ke koleyaa kuu ti. Bari a bondi ka bo alihaala ka taa alihaala doo to. Hadiisoo ye wo banke. Hadiisoo ɲiŋ ye fudiroo fanaŋ ke Ala la laɲinoo la. Ŋa ɲiŋ fo n tambita, ɲiŋ be Ala la laɲinoolu kono, ko Ala ye feŋo muumewo bee safee le. A la londoo, a ye koorinkatiroo ke le, a ye kumbandiroo ke le loŋ feŋo muumee la bee la. Meŋ keta, meŋ bi naa ke la, meŋ te ke la, bari hani a keta le, a be ke la ɲaameŋ, ate Ala be londaa muumee la bee la. Bari a maŋ daŋ fanaŋ Ala la feŋolu loŋo la, bari a ye feŋolu muumee la fanaŋ bee le safee. A ye feŋolu muumee la bee safee le, ka a sabati hadiisoo to ɲaameŋ, Ala ye كتب مقادير الخلائق قبل أن يخلق السماوات ب50,000 سنة. Ko a la feŋolu la yirikoo, a ye a muumewo bee safee le janniŋ a ka sanfata worowuloo dedaa aniŋ banku fata worowuloo niŋ sanji 50,000 la. Naa. Wo kamma la, Ala la laɲinoo le mu ɲiŋ ti. Niŋ ko Ala maŋ a loŋ a la daafeŋolu la baaroo be ke la meŋ ti, Ala maŋ a loŋ a la daafeŋolu la alihaaloo be ke la meŋ ti, Ala maŋ a loŋ a la daafeŋolu kono meŋ be duŋ na arijana kono, waraŋ meŋ be duŋ na jahannama kono, waraŋ ŋa Ala mankutu, woto ŋa Ala mankutu niŋ jaahiliyaa la. A kamma la ate le daafeŋolu bee dedaa, fo a ye tara londiŋ fanaŋ ko i la alihaaloolu la. A si a loŋ ɲiŋ ne mu kunna diyo ti, a ye a loŋ ɲiŋ ne mu kunna kuwo ti. Bari wo kulloo meŋ be dendiŋ ate Ala la laɲinoo kulloo la, Ala doroŋ ne be yinkariŋ a ma. Ate Ala doroŋ, wo le be yinkariŋ a ma. Kiilaariyaa moolu maŋ a loŋ, annabiyoŋ moolu i maŋ a loŋ. Wo le ye a tinna Ala kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a niŋ saayiboolu nana tara siiriŋ. A ko i ye ko niilamaa kiliŋ te jee, Ala ye niilamaa meŋ dedaa, fo a safeeta a maarii la palaasoo arijana kono, waraŋ a la palaasoo jahannama kono. A bee be safeeriŋ ne. Saayiboolu ko a ye ko silaŋ dookuwo duŋ, a nafaa koteke. Fo n te tara la tintindiŋ baŋ meŋ safeeta, bayiri a safeeta le, niŋ i maarii bi taa arijana le, waraŋ a safeeta le, Niŋ i maarii bi taa jahannama le, silaŋ niŋ i bi taa arijana le, hani i maŋ sali, hani i maŋ suŋ, hani i maŋ jaka bo, hani i maŋ hiji, bayiri i bi taa arijana le. Bayiri i bi taa arijana le. Bari hani i ye Ala sooki fanaŋ, i ye moolu faa, i ye kuu kuruŋolu baara, bayiri a safeeta ko i bi taa arijana, i bi taa arijana. Bari niŋ i bi taa jahannama fanaŋ, wo to silaŋ, saloo maŋ nafaa ke, bayiri i bi taa jahannama le. Naam, jaka boo, waraŋ hijoo, waraŋ sunkari suŋo, a maŋ nafaa ke, bayiri i bi taa jahannama le. Bari Ala sookoo fanaŋ maŋ toora ke fanaŋ, maadaama i bi taa jahannama. Ala kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ko i ye ko ali baara, ali baara. Ali be baara la muŋ ne la, wo le mu Ala la sariyaŋo. Kiliŋ wo kiliŋ, soonoyandiri moo le mu a ti, i ye soonoyandiroo ke a ye le, Ala ye a dadaa meŋ kamma la. Wo koolaa Ala kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye aayoo karaŋ: Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhdhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Wo kamma la niŋ meŋ be ke la arijana taalaa ti, Ala be wo baaroo soonoyandi le. Ɲiŋ hadiisoo ɲiŋ, a ye wo fanaŋ fo de, meŋ be dendiŋ Ala la laɲinoo la. Ala la laɲinoo ka liimaaneyaa la, wo be liimaaneyaa la tunkuŋ wooronjaŋo mu ate le ti. Misilimoo la joŋo la liimaaneyaa te timma noo la abadan, fo i si liimaaneyaa, i si liimaaneyaa Ala la laɲinoo. Wo le ye a tinna Ibn Omar la hadiisoo tambita hadiisoo ɲiŋ meŋ na, Omar bin Khattab la hadiisoo, Jibril la hadiisoo ɲiŋ. A dimmaa Ibn Omar fanaŋ ye a fiilaa. Fiilaala doolu nana moyiroo ke moolu le la mennu ye a loŋ ko Ala la laɲinoo ka a nakari. I naata wuli ka taa Madina, bari Ala ye a ke i niŋ Abdullahi ibn Omar ɲiŋ benta. Ka a ɲininkaa, Ala ye muŋ ne fo, Ala la laɲinoo, Ala kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye meŋ banke jee. Ibn Omar ɲiŋ ka kuma sutuyandi, a ko i ye, wo moolu mennu ka Ala la laɲinoo ka a nakari, waraŋ i ka a fasari fasari ɲaa jawoo la, ali a fo i ye, nte Abdullahi be bareeriŋ i ma le. Aduŋ ali a fo i ye fanaŋ i la Ala batoo fanaŋ a maŋ te i nafaa la feŋ na, maadaama i maŋ liimaaneyaa Ala la laɲinoo ɲiŋ na. Kamma la, joŋo la liimaaneyaa te timma noo la, fo a maarii ye liimaaneyaa Ala la laɲinoo la. I la saloo te i nafaa la feŋ na, i la suŋo te i nafaa la feŋ na, i la hijoo, aniŋ i la jakaboo, aniŋ i la Qur'aana karaŋo, aniŋ i la baadiŋyaa coko, a te i nafaa la feŋ na, maadaama ite maŋ liimaaneyaa Ala la laɲinoo la. Naa. I si moolu je misilimoolu kono, a maarii si tara suŋ na, a ye tara sali la, bari a ye ke a fee kenseŋ ne mu, bayiri Ala ye meŋ safee, wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ n bi taa arijana, n bi taa jee le, niŋ n bi taa jahannama fanaŋ, n bi taa jee le. Wo si tara tafundiriŋ, niŋ wo tafundoo be i bulu, i ye a je ko saloo maŋ nafaa soto, sila ite maŋ liimaaneyaa Ala la laɲinoo. Naa, waraŋ i liimaaneyaata Ala la laɲinoo la, bari i maŋ liimaaneyaa Ala la sariyaŋo la. Naa, niŋ i liimaaneyaata Ala la laɲinoo la, i maŋ liimaaneyaa Ala la sariyaŋo la, wo to hani saayiŋ i maŋ ke misilime ti. I la saloo te i nafaa la feŋ, bari i maŋ liimaaneyaa Ala la Qur'aanoo, i maŋ liimaaneyaa Ala la kiilaariyaamoolu la kumoolu. Masalan, niŋ moo ka sali, a ye a je ko saloo maŋ nafaa soto, niŋ Ala ko n bi taa jahannama, ɲiŋ jahannamanko le mu nte ti, n bi taa jahannama le. Bari Ala ye muŋ ne fo, meŋ be dendiŋ saloo la aniŋ Ala batu kuwolu la sariyaŋo to? Wo le mu ɲiŋ ti baara ɲimmaa kelaalu, a be dundi la arijana kono. Naa? Ala ye wo le fo. A ko ate la baaroo tiɲaa la muumee kele fanaŋ ka a ye bebe. Baara ɲimmaa kelaalu, a be dundi la arijana kono. Silaŋ niŋ ka a tara ko ite maarii ka sali, i maarii ka suŋ, i maarii ka jakoo bo, i maarii ye hijoo ke, bari wo bee muumee la a be a ke i fee komi ɲiŋ bee kenseŋ, niŋ Ala ko n bi taa jahannama kono, ite maŋ laa sariyaŋo la, i maŋ laa Ala la Qur'aanoo la, ko Ala ka baara ɲimmaa laalu, A ka i joo a ɲimmaa le. Ala kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye muŋ ne fo ɲolu ye? Ali baara. Ali baara. Feŋ wo feŋ, moo wo moo be soneyandiroo ke la a ye, i ye a dedaa kuwo meŋ kamma, wo kamma la meŋ buuta misilimoo kaŋ doroŋ, i maarii ye saloo ke, i maarii ye suŋo ke, i maarii ye Ala batu kuwolu ke, bari wo ɲaa wo ɲaa i maarii kana kaawaa fanaŋ. Meŋ mu sariyaŋo ti, Ala ko i ye sali, Ala ko i ye suŋ, Ala ko i ye hiji, Ala ko i ye jakoo bo. Bari wolu bee mu sababoo le ɲiŋ kamma la moo ye duŋ arijana. Bari arijanoo mu Ala le taa ti, moo maŋ meŋ soŋ soto. Bari ɲiŋ baaroolu si ke sababoo ti. Wo kamma la ite maarii be meŋ ke la, wo le mu i ye tara bayna arrajai wal khawf. Naam, i ye tara jikoo Ala la neemoo, aniŋ i ye tara silariŋ Ala la yankankaloo la, i be tara la wo le ɲaama, i maarii kana kaawaa, i la batoo la muumee kele fereŋ. I kana kaawaa. Aduŋ i ye tara silariŋ fanaŋ, bari i labaŋo be ke la muŋ ne ti? I labaŋo be ke la muŋ ne ti? Wo le la Ala kiilaa la saayiboo doo tarata, doo bari Abdullah ibn Mas'ud. A ko, ali kana kuma koto kamma la, kuma koto mu wo ti. Masalan, moo meŋ ye a loŋ ko a maarii be baluwo kono, a maarii maŋ faa foloo, ali kana kaawaa wo maarii la karoo la. Bari moo meŋ be baluwo kono, a maarii maŋ tanka foloo fitinoo ma ɲiŋ kamma la a ye bo diinoo kono faŋ. Maadaama i be baluwo kono, hani ite le misilime kendoo ti, maadaama ite maŋ faa misilimeyaa kaŋ, hani saayiŋ i maŋ tanka, Ala la laɲinoo si bori noo la waati wo waati. Wo fele, wo hadiisi kulubaa le wo ti. Ali kono doo si baara arijanankoolu la baaroo la, feŋ te a niŋ arijana duŋo teema, fo niŋ a maŋ ke nonkonkatoo la yaraa. Wo koolaa meŋ safeeta wo ye saabaŋ a la karoo la, a ye naa faa kaafiriyaa baaroo kaŋ, a ye duŋ jahannama ɲiŋ kono. Wo kamma la i maarii si tara silandiŋ, i si Ala daani fanaŋ, Ala ye i faa misilimeyaa kaŋ, a ye i faa liimaaneyaa kaŋ, a ye i dundi a la arijanoo ɲiŋ kono. Hadiisoo ɲiŋ fanaŋ, kiitiyolu be jee mennu ye a loŋ ko kiiti kumbaalu, lonnaalu ye mennu bondi ɲiŋ hadiisoo ɲiŋ kono. Wo kamma la, hadiisoo le mu meŋ kummaayaata baake. Ala kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, ɲiŋ hadiisoo kono hadamadiŋo dedaaɲaa, a tambita alihaaloolu meŋ na a ye a banke. Ala la kiilaa ko, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Ko ali kono kiliŋ, i si a maarii, ka a maarii dedaa meŋ to, khalquhu ɲiŋ joo to, bi maana maddatu khalqihi, i ye a dedaa feŋo meŋ to, i ka a kafu ɲoo ma a baamaa lenkoo kono, tili 40 a manii tombimaa. A manii tombimaa. Ɲiŋ joo to kafuɲoo maroo le, woto kafuɲoo maroo ka ke waati jumaa le? Janjaŋo koolaa, wo nte baŋ? Feŋo meŋ janjanta, i ka wo le kafuɲoo ma. Wo le la lonnaa doo Al-Qurtubi, a ko meŋ mu kerekeroo ti ɲiŋ joo to, ko hadamadiŋo ka a dedaa jiyo meŋ to, niŋ a boyita lenkoo ɲiŋ kono, a la fintoo waatoo, a ka janjaŋ lenkoo kono, musoo la wuluuɲaŋo ɲiŋ kono, wo le mu wuluuɲaŋo ti. Bari a janjandiŋo koolaa, Ala le ka a kafu ɲoo ma dinkiraa to, daameŋ ye a loŋ ko wuluu dinkiraa mu wo le ti lenkoo kono. Bayiri lenkoo fanaŋ muumewo bee maŋ ke wuluu dinkiraa. Bari dinkiraa le be jee, a ɲanta tara la le, ɲiŋ kamma la diŋo ɲiŋ, Ala ye a dedaa. Ala ye a dedaa. Wo niŋ londi kutoo ye ɲoo muta, komi jamaanoo londi kutoo, niŋ ka a tara ko kafuɲoomoo ɲiŋ timmata, Ala ka hadamadiŋo dedaa meŋ to, ka meŋ too la alhayawan almanawi, jamaalu lem, meŋ ka finti kewo ɲiŋ bala, Ala ka diŋo dedaa kewo meŋ bala. Niŋ ka a tara ko wolu fanaŋ fintita musoo ɲiŋ bala, dinkiraa le be jee daameŋ ye a loŋ ko Ala ka diŋo dedaa daameŋ to musoo ɲiŋ kono, meŋ kilimaa le fanaŋ ka tara jee. Wo kiloo ɲiŋ fanaŋ, ɲinnu mennu ka finti ka bo kewo ɲiŋ bala, wuli wuloolu niŋ miliyoŋolu nte, wuli wuloolu le, bari wolu kono, kiliŋ doroŋ wo le ka duŋ noo kiloo ɲiŋ kono, sile ka janjaŋ ne, niŋ i dunta temboo meŋ ye a loŋ ko wuluu dinkiraa ɲiŋ to. Bari janjandiŋo koolaa, i si kafu ɲoo ma, bayiri wo kiliŋ doroŋ wo le ka duŋ noo, hani fulandiŋo lem, a maŋ ke fula le ka duŋ wo kiloo ɲiŋ kono. A maŋ ke fula, wo le ka duŋ, hani. Wo la na yilisoo ka soto teŋ. Niŋ ka a tara ko kiloo ɲiŋ tarata jee, a tara a maarii maŋ futuu, Wo tembo, silaŋ niŋ ka a tara ko kafuɲoo maroo maŋ timma, wo be tara la jee le, dinkiraa to a tara batundiro, niŋ ka a tara ko waatoo siita, a ka tiɲaa le. I si a munta niŋ kiloo ɲiŋ, kili tiɲaariŋo, i si a je a si ke yilisoo ti musoo ɲiŋ ye. Naa, wo kamma la, niŋ ka a tara ko i ka janjaŋ ne, bari Ala le ka kafuɲoo ma, meŋ be duŋ na wo kono, a ye duŋ wo koolaa, Ala ye naa a dedaa, a ye naa ke hadamadiŋo ti. Ala kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ko, إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة. Wo tili 40 kono, a ye tara a manii tombimaa doroŋ. Bari a ye naa sawuŋ, niŋ a bota wo alihaaloo to, a ye naa sawuŋ a ye ke muŋ ti, a ye ke yeli kunturoo ti. A ko, ثم علقة، ثم يكون علقة مثل ذلك. Wo koolaa a ye naa ke yeli kunturoo ti, wo tili 40 kontoo ɲiŋ. Tili 40 kontoo. Hani saa hadamadiŋo le mu a ti baŋ? A maŋ ke hadamadiŋo ti. Bari hadamadiŋo le dedaa siloo kaŋ a be wo le to. A be wo le to. Silaŋ be tili jelu le a la baluwo to? Tili 80. Tili 80. Wo koolaa a ye naa sawuŋ, a ye naa ke muduga, tili 40 doo kono, ka ke subu kunturoo ti. Bari wo subu kunturoo ɲiŋ, alihaala fula le be jee. Ɲiŋ tili 80 kono, hakkiloo tu baake, n bota tili 80, ka taa tili 120. Wo tili 100 muduga niŋ a keta wo ti subu kunturoo ɲiŋ, imma a ye ke mukhallaka aw ghayri mukhallaka. Naa. Imma a ye ke wo subu kunturoo ɲiŋ, a kunturumaa te jee, bari Ala ye hadamadiŋ sawuroo bondi a bala. Kuŋolu fintita, buloolu fintita i faŋ ye, siŋolu fintita i faŋ ye. Wara subu kunturumaa doroŋ ne be tara la wo alihaaloo ɲiŋ ɲaa. Ɲiŋ joo to ɲiŋ kummaata ŋa hakkiloo tu ɲiŋ kuwolu to, bayiri n bi naa muru le kaŋ naŋ. Naa. Tili 40 fanaŋ a be ɲaadii? A mu jiimaa. Tili 40 doo a be ɲaadii? A yeli kitikitimaa, yeli kunturoo. Tili 40 doo a be ɲaadii? A subu kunturumaa, bari wo tili 40 ɲiŋ, tili 40 doo ɲiŋ kono, talaa dulaa fula lemu. Foloo dulaa ɲaa si ke noo a subu kunturumaa doroŋ ne mu. A subu kunturumaa doroŋ ne mu. Waraŋ hani a bota subu kunturuyaa to le, bari hadamadiŋ sawuroolu lankenemata jee, hani wolu tarata nukundiŋ. Wo ka ke ɲiŋ tili 120 kono. Bari wo koolaa kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ko niŋ a tententa hani saayiŋ, tili 40 wo koolaa i ka naa niyo fee a kono. Ala si malaayikoo kii a kaŋ, malaayikoo meŋ be niyo fee la a kono, wo ka taa bula tili 43 tambiriŋo koolaa. Tili 43 tambiriŋo koolaa, tili 43, wo le mu tili 120 ti, wo mu kari naani ne ti, wo be ko kari luulunjaŋo kono le mu, niyo ka fee dindiŋo ɲiŋ kono. Dindiŋo ɲiŋ kono. Naam, niŋ n loota ɲiŋ joo to, ɲiŋ joo to janniŋ n ka futa hadiisoo la kara doo. Woto silaŋ, masalan, feŋo be jee ka meŋ too la siqt. Wo le mu musoo konoo ye bo. Musoo konoo ye bo. Niŋ a konoo bota, komi dindiŋo ɲiŋ maŋ timma le, musoo konoo ye bo. Imma a konoo be bo la, tili 40 foloo kono le mu. Waraŋ a konoo be bo la, tili 40 fulanjaŋo kono. Waraŋ a konoo be bo la, a keta tili 40 sabanjaŋo kono. Waraŋ a wuluu kurunta kari 5 kono, waraŋ meŋ tambita kari 5 la. A wuluu kurunta. Niŋ ka a tara musoo a konoo bota tili 40 foloo le kono, waatoo meŋ ye a loŋ ko a jiimaa le. Wo temboo a maŋ sariyaŋ kiitii soto. N te a fo la ko hani yeloo le ka bo a bala, wuluu yeloo le wo ti hani. Wo maŋ ke wuluu yele ti. Niŋ a konoo bota A ye a tara tili 42njaŋo kono lem, temboo meŋ ye a loŋ ko a ka yeli kunturoo ti, wo temboo, wo fanaŋ te wuluuyee le ti. Bari musoo ɲiŋ, wuluu dinkiraa ɲiŋ, a si feŋ sutura jee doroŋ, meŋ si a tinna a la sitifaanoo te noo la yeloo la, a la kiitiyo maŋ ke wuluuyee le ti, abadan. Wo kamma la, niŋ sali lemu a te saloo tu la jee, hani yeloo le ka tara finti la. Niŋ suŋo lemu, a te suŋo tu la jee, hani yeloo le ka tara finti la, bayiri wo nte wuluuyee le ti, damu fasad. Naa, yeli tiɲaariŋo doroŋ, wo le mu a ti. Bari hani futuwo laaraŋo to, tana taamaŋo to, naam, a maŋ ke wuluu yele lemu, i si a fo ko futuwo haraamuyaata a ma le, a niŋ a keemaa teema hani. Maadaama a be wo alihaaloo to. Bari niŋ ka a tara ko a bulata tili 43njaŋo kono, temboo meŋ ye a loŋ ko a ka ke subu kunturoo ti. Wo temboo, niŋ ka a tara a konoo bo la wo le to, a konoo bota wo waatoo le. Silaŋ m be dindiŋo ɲiŋ jiibee la le, fo hadamadiŋ sawuroolu bankee te a bala le baŋ, wara subu kunturumaa doroŋ nem. Niŋ ka a tara ko hadamadiŋ sawuroo maŋ banke jee, subu kunturumaa doroŋ nem, wo temboo hani yeloo ka bo wo la le, wo fanaŋ maŋ ke wuluu yele ti. A si a la saloo ke, a si a la suŋo ke, a si tenteŋ a la futuwo la fanaŋ. Bari niŋ ka a tara ko hadamadiŋ sawuroolu lankenemata jee le, hani i be nukundiŋ ne, i ka a suutee ɲiŋ wore buloo lem ɲiŋ ti, siŋo le be jaŋ, aniŋ wo siifaa hadamadiŋ sawuroo bota jee, wo temboo yeloo meŋ ka bo a la, wo be ke la wuluu yeloo le ti. Niŋ saloo lem, a te saloo ke la, niŋ suŋo waatoo lem, a te suŋo waatoo, a te suŋ na, aduŋ a te futuwo fanaŋ ke la. A ye tara tentendiŋo, niŋ i ye yeloo tententa fanaŋ fo tili 40, a ye wo sii. Niŋ a tambita tili 40 kookoo, silaŋ wo be ke la yeli furewo le ti, listihada, wo temboo a be sali la le, a be suŋ na le, aduŋ a si futuwo fanaŋ ke noo le. Maadaama a siyaata tili 40 ti, wo ɲaa wo ɲaŋ, yeloo maŋ kuntu ate musoo ɲiŋ bala. Ate musoo ɲiŋ bala. Bari silaŋ niŋ ka a tara ko musoo naata wuluu kuruŋ, a be wuluu kuruŋ na waatoo meŋ na, wo le mu tili 43njaŋo kono lem. Bari ate maŋ naa loŋ, biriŋ a fintita teŋ doroŋ, komi dokitoroolu ye a muta a bulu waraŋ i ye a sutura teŋ. Niŋ ka a tara ko a maarii wuluuta ɲiŋ tili 43njaŋo kono, wo fanaŋ maŋ ke hadamadiŋ ti. I si a moromoro fataroo kono, i si a saare noo daa wo daa. Naam, i si a saare noo bayiri hadamadiŋ te a ti, hani ka a tara hadamadiŋ sawuroo, bayiri niyo maŋ fee a kono foloo. Wo kamma la toolaa te jee, misilimoolu ka a fo ko m be sali la, a ma sali te jee, waraŋ ka a fee samba kaburu koo to, wo fanaŋ maŋ jari, dinkiraa wo dinkiraa i si a saare noo daameŋ to, i ye a saare jee. I ye a saare jee. Silaŋ niŋ ka a tara ko ate wuluu kurunta bari a maŋ naa koyaa. Fo ɲiŋ de hadamadiŋ sawuroo fintita jee le baŋ, waraŋ hadamadiŋ sawuroo maŋ finti jee. Silaŋ a si a jiibee, a be wuluu kuruŋ na waatoo meŋ na fo a konoo ye tili 19 sii baŋ. A konoo, a ye tili 19 sii. Niŋ a ye tili 19 sii, a siyaata, waraŋ a siyaata wo ti, a be a muta la komi misaali fee takhallaq. Komi ko aljaninu takhallaq, wo le mu a dedaaɲaa kumaasita le, hadamadiŋ sawuroo be temboo, yeloo meŋ ka bo a la, a si a muta ko wuluu yeloo lem. Bari niŋ ka a tara ko a dasata tili 19 la, a si a muta komi ko yeli tiɲaariŋo lem, a si a la saloo ke, a la suŋo ke, a la futuwo fanaŋ. A la futuwo ke. Bari silaŋ niŋ ka a tara a maarii konoo bota waatoo meŋ na, a wuluu kurunta a ye a tara kari luulunjaŋo kono, waraŋ meŋ siyaata wo ti, kari 6, kari 7, ka taa. Bari a maŋ a kende muta. A maŋ a kende muta. Wo le mu ɲiŋ ti dindiŋo be wuluu la, bari dindiŋo furewo le wuluuta. A wuluuta waati jumaa, a ye a tara kari luuloo kono a dunta jee. Waraŋ kari 6, waraŋ kari 7, waraŋ kari 8, kari 9, ɲiŋ bee ka ke doroŋ a furemaa ye wuluu. A furemaa ye wuluu. Niŋ a wuluuta wo kari luuloo ɲiŋ kono, waraŋ meŋ siyaata wo ti, silaŋ hadamadiŋo m be a muta la wo le ti. Bayiri niyo ka fee waati jumaa le, kari luulunjaŋo kono. Bayiri tili 43 la tamboo koolaa, wo koolaa ko i ka niyo fee a kono. I ka niyo fee a kono. Wo kamma la, Ɲiŋ jooroo silaŋ, hadamadiŋo m be a konti la wo le to. Bayiri a dunta kari luuluu jaŋo kono. Yeloo meŋ ka bo, wuluu yeloo lem, a maŋ ɲaŋ na suŋ na, a maŋ ɲaŋ na sali la, a keemaa ka naa ka taa la wo wuccoo kono. Aduŋ a be wo le ɲaama dindiŋo meŋ fanaŋ hani a kende le maŋ wuluu, maadaama a wuluuta kari luulu, kari wooro, kari woorowula ka taa, hadamadiŋo lem, wo kamma la i si a toolaa, ka toolaa la, i si a kuu, londaalu la kuma bankeeriŋ to, i si a kasanke, aduŋ i si a baadee misilimoolu la kaburu koto, kana a baadee suwo kono. Bayiri moo lem. Bayiri moo lem. Bari hani ka taa misoo faa a ye, wolu bee mu sunna ti niŋ i maarii ye a noo, niŋ wolu bee koleyaata i ma, bari komi ka toolaa la, i si toolaa la. Bayiri moo lem, i si toolaa la. A si sooneyaa i ye a kuu, i ye a kasanke, i ye sali a ma, wo bee mu sunna ti, i si wo bee ke noo. I si wo bee ke noo. Yeloo meŋ ka bo, wuluu yeloo lem. Niŋ ka a tara a maarii fanaŋ, komi a maarii wuluuta le, bari biriŋ a be wuluu la silaŋ moo baluuriŋo le maa. Ɲiŋ joo to meŋ wuluuta a kende maŋ wuluu, wo tembo wo te moo kee taa noo la. Niŋ a kende maŋ wuluu, moo le mu bayiri kari luuloo kono waraŋ meŋ siyaata wo, a te moo kee taa la abadan. Silaŋ niŋ a maŋ moo kee taa, wo daa ate maŋ feŋ soto, sako moo si ate kee taa. Doo si ɲininkaaroo ke, haa, masalan, moo be jee a maarii ye konoo tu a musu la. A ye konoo tu a musu la. Bari musoo ɲiŋ naata wuluu kuruŋ na, a be wuluu kuruŋ na waatoo meŋ na, komi kari luulu waraŋ meŋ siyaata wo ti, silaŋ moo lem. Bari a biriŋ tembo meŋ na ka a wuluu kuruŋ na, niŋ a maŋ a kendoo muta, wo tembo a te kee taa ke. A maŋ feŋ soto a faamaa la kewo. Waraŋ niŋ ka a tara ka a baariŋ kewo le banta, moo komi a dindoo le banta, a tara konoo be a faŋo la, bari ate naata wuluu kuruŋ, silaŋ wo dindoo meŋ faata ɲiŋ meŋ, a ɲiŋ be wuluu kuruŋ, wo te wo kee taa noo la abadan. Bari niŋ ka a tara ko masala a maarii kendoo le wuluuta, a kendoo le wuluuta. Bari a wuluuta luŋ meŋ masalan, a ye meŋ baluu duniyaa kono, a maŋ tambi miniti 5 la, waraŋ tili kiliŋ, hani kulliyo maŋ ke, wo tembo moo le mu a ti, moo le mu a ti. Hani kulli luŋo maŋ sii ɲaa wo ɲaŋ, maadaama a wuluuta le, kulliyo maŋ sii, imma a faata tili kiliŋ, waraŋ a faata montoroo miniti a ye wo le baluu, wo tembo ɲanta a toolaa la le, moo lem. Ɲanta a kuu la le, ŋa a kasanke, ŋa sali a ma, wo bee mu sunna ti, ŋa a baadee misilimoolu la kaburoo to, ŋa a baadee misilimoolu la kaburoo to, taa misoo niŋ i si a faa noo, i ye a faa a ye, bayiri moo lem. Hani niŋ kulli luŋo maŋ sii, moo lem. Wo joo to maarii be keetaaroo ke la, niŋ ka a tara ka a faamaa le faata janniŋ ate ka wuluu, deŋ a niyo be a faamaa la kewo la. Niŋ a baariŋ kewolu kono moo le faata, ate be konoo kono le, wo be faa la waatoo meŋ na, a ye niyo soto wo fanaŋ na karoo la. Ɲiŋ joo to fanaŋ moo si loo noo. Bayiri Ala kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a ko tili 40 foloo a ka tara a manii tombi ma. Tili 40 fulanjaŋ a ka tara jee a subu a yele kunturumaa. Tili 40 sabanjaŋ a ka tara jee a subu kunturumaa. Silaŋ masala niŋ ka a tara ko musu doo be jee, wal iyadhu billah, a maarii maŋ futuu, waraŋ futuuriŋ koolaa la futuwo banta, a maarii naata feeyaa ke. Fo a ye diŋo soto wo to. Fo n si wo konoo bo noo baŋ? Fo n si wo konoo bo noo baŋ? Lonnaalu diyaamuta wo kuuɲaa ɲiŋ na. Lonnaalu fo i ye kuma saba soto jee. Doolu be jee, wolu ko, maadaama a be alihaaloo meŋ to, niyo maŋ fee a kono foloo. Niyo maŋ fee a kono foloo. Woto silaŋ hadamadiŋ ti. Konoo ɲiŋ si bo noo alihaaloo bee. Bari meŋ fanaŋ sooneyaata, niŋ a be manii tomboo waatoo to, wo le sooneyaata diina a ye futa, a ye a tara a be yeli kunturuyaa to, wo le fanaŋ sooneyaata diina a ye futa, a ye a tara a be subu kunturu. Bari niŋ niyo feeta a kono, silaŋ niŋ i ye a konoo bondi, i ye moo faa le. I ye moo faa le. Niŋ a dunta kari luulu jaŋ kono, waraŋ meŋ siyaata, moo faa i ye wo le. I ye moo faa le. Lonnaa doolu, wolu ko hani konoo maŋ ɲaŋ na bondi la muumee ke la fereŋ, hani niŋ ka a tara ko a be manii tombiyaa le to. Bari konoo maŋ ɲaŋ na bondi la, fo a ye ke laanjuuroo ti, meŋ mu sariyaŋo la laanjuuroo ti. Maadaama niyo maŋ fee a kono foloo fanaŋ. Sariyaŋo la laajuuroo, masalan, dokitaroolu mennu ye a loŋ ko karannaalu le mu ti, i ye a je ko ɲiŋ musoo ɲiŋ, konoo meŋ be a la teŋ, niŋ ɲiŋ konoo keebaa t'a kono, a semboo te a la, a ye ɲiŋ konoo wuluu noo, a faŋo be faa la le. Bayiri kuuraŋo meŋ be a la, a niŋ konoo te taa noo abadan, niŋ a maŋ konoo ɲiŋ maŋ bo, a ɲiŋ baamaa be faa la le. Aniŋ meŋ niŋ wo laajuuru siifaalu be mulunta ɲooyaariŋ. I ko niŋ wo mu masalan, niŋ ka a taa ko a be manii tombiyaa to, wo mu sariyaŋo la laajuuroo le ti. Wo mu sariyaŋo la laajuuroo le ti. Bayiri ɲiŋ doo fele, wo maŋ ke moo ti foloo. A be manii tombiyaa le to. Bari ɲiŋ joo to londoo to a sabatita wo to ko ɲiŋ kendoo be faa la le. I ye a faamu? Aduŋ, wo le mu lasiloo ti ate te. Wo kamma la ko misaali feŋ kana ate balundi ŋa wo faa. I ka jee moyi. Ate la sotoo duniyaa kono, Ala ye musoo, a baamaa, a ye wo le ke sababoo ti. Wo kamma la ate la sotoo, Ala ye meŋ ke sababoo ti jee, ate kana ke sababoo ti, wo ye bo duniyaa. Wo ye bo duniyaa. Wo kamma la wo lonnaalu, wolu ko, niŋ ka a tara ko sabatita, silaŋ, janniŋ konoo ɲiŋ be mee la wuluu waatoo, bayiri londoo to a sabatita ko ɲiŋ a faa ye faa. A semboo te a la abada a ye wuluu noo. I ye a faamu? Wo mu laajuuroo kamma la komi i si konoo bondi noo, meŋ sooneyaata komi i ye a bondi a be taa be manii tombimaa to, waraŋ a be yeli kuntuyaa to. Bari niŋ ka a tara ko hani a futata, a ye a tara a be niyo fee waatoo, a futata wo waatoo fanaŋ kono. Maanaam a baamaa koyita ko ɲiŋ be faa la le, lonnaalu doolu ko hani saayiŋ konoo ɲiŋ si tiɲaa noo. Bari silaŋ meŋ be ko jeenoo, fo wo si ke noo sariyaŋo la laajuuroo ti baŋ? I ye a faamu? Wo lonnaa doolu, wolu ko a te ke noo la laajuuroo ti abadan. I ko a te ke noo la laajuuroo ti sariyaŋo si meŋ muta. I ko muŋ ne ye a tinna a te ke noo la laajuuroo ti? Ali hakiloo be a kaŋ, saayiŋ i be musoo al-Ghamidiyya. Ɲiŋ saayiŋ i be musoo ɲiŋ ye jeenoo ke. A la jeenoo keriŋ koolaa, a naata ko Ala kiilaa sallallahu alaihi wasallam, nte de konoo le be n na, ŋa meŋ soto jeenoo le. Wo kamma la n seneyandi. Ala kiilaa sallallahu alaihi wasallam a ko a ye ko taa fo i ye wuluu. A wuluuriŋ koolaa a ye dindiŋo ɲiŋ samba naŋ, a ko a ye wuluu, Ala kiilaa sallallahu alaihi wasallam a ko a ye ko taa i ye a suusundi. Fo i ye a bondi. Ka kuma sutuyandi, a naata le mbuuru kuntoo be a bala ko Ala kiilaa sallallahu alaihi wasallam, n ko a ye a je le saayiŋ, a siisa bondiroo ma le, bayiri i ye mbuuru kuntoo je a bala, a ka domoroo ke noo. I naata dindiŋo muta a buloo le ɲaama, i ye musoo ɲiŋ kuru labuŋ, ka dinkoo siŋ, ka a dundi jee, fo ate woto ka naa buŋ beroo la, fo a niyo bota. Ala kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a naata salaam. Ala kiilaa ko ɲiŋ tuubita tuubi la, hani saahibu makisi niŋ a ye tuuboo ke, Ala si a la tuuboo muta, Ala ye yamfa. Bayiri a maŋ feŋ soto meŋ tambita a niyo. A ye fondisiri a niyo la, a niyo ɲiŋ ye bo, ɲiŋ kamma la doroŋ junuboo meŋ a baara, wo junuboo ye kafari. Wo junuboo ye kafari. I ko ɲiŋ joona kiilaa sallallahu alaihi wasallam, ɲiŋ jankadiŋo mu a ti ɲaa wo ɲaa, bari Ala kiilaa la hakoo kanta le ko. Konoo be a la, Ala kiilaa maŋ kuru, a maŋ ɲiŋ musoo faa. A ye a tara meŋ be konoo kono, jankadiŋo le waraŋ jankadiŋo nte? Jankadiŋo le. Bari a la hakoo kanta le fo a taata a wuluuta. A wuluuta fanaŋ, hani a wo deenaaniŋ maa fanaŋ, a maŋ a fo ko i ye a baa faa. A si ke noo suusundirilaa ye soto. Bari a ko a baa ye taa, a baa ye taa a suusundi. Wo to i ye a loŋ misilimeyaa ye, hani jankadiŋo la a ye i la hakoolu kanta le. Naam. Wo to silaŋ ɲiŋ joona kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a la taaɲaa ɲiŋ musoo fee, a be ko a ye ɲiŋ dindiŋo ɲiŋ na hakoo kanta le, a buuɲaa le fanaŋ ko, a ye a tankandi le. Wo to silaŋ wo koto meŋ fahaamuta jaŋ, wo le mu hani jankadiŋo le, yaara i ɲanta tankandi la le. Yaara hani jankadiŋo le ye buuɲaa soto le. Hani jankadiŋo le horomoo soto le, bayiri itolu maŋ kuu ke. Itolu maŋ kuu ke. Wo to silaŋ niŋ ka a tara ko misilimeyaa, Ala kiilaa sallallahu alaihi wasallam ɲiŋ hadiisoo to meŋ fahaamuta jaŋ, a ye ɲiŋ na hakoo niŋ a la horomoo kanta le. Wo to silaŋ wo la kotoo mu meŋ ti, wo tanoo mu meŋ ti, wo le mu wo la hakoo kantabaliyaa. Wo nte baŋ? Silaŋ niŋ ka a tara ko masalan, silaŋ manii tombimaa be jee konoo kono. I ko ali ŋa taa ŋa konoo bondi, wo to ɲiŋ niŋ ɲiŋ hadiisoo, Ala kiilaa keeɲaa jee, a ye wo waali ɲoo la, bari wo maŋ a haka kanta. Wo nte baŋ? Waraŋ niŋ ka a tara ko ŋa konoo bondi, a ye a tara ko subu kunturoo wo le mu a ti. I ye a faamu le? Hani saayiŋ hakoo maŋ kanta. Waraŋ ko ŋa hakoo bondi, a ye a tara ko niyo fee te a kono, hani saayiŋ m maŋ a la hakoo kanta, m maŋ a la hakoo kanta. Wo kamma la wolu ko, a te ke la laanjuuru ti abadan, ka a fo ko ŋayiboo meŋ be laa la a baamaa kaŋ, ŋayiboo meŋ be laa la i la faamilii kaŋ, bataa meŋ be ke la dindiŋo la a la baluwo kono. a la baluwo kono. Bayiri moo meŋ ye a loŋ ko a maarii wuluuta, jankariŋ maarii wuluuta society kono, misilimi society kono, hakiikata wo bataata. I ye a faamu? Wo bataata. Bari i ka wo bataa ɲaa wo ɲaa, hani, kono ɲiŋ te tiɲaa. Kono ɲiŋ te tiɲaa. Wolu ko alihaalaa te jee, a maŋ tara la juuroolu kono. Lonnaa doolu, wolu futata teŋ, wolu tarata teŋ. Bayiri doolu fele, wolu ye meŋ fo wo le mu ɲiŋ ti, wolu ye a muta misilimeyaa la laa juuroo le mu a ti. Wo kamma la konoo ɲiŋ si bondi noo le. Bari ŋayiboo be jee a baamaa ye, ŋayiboo be jee a la family ye, musoo la family, ŋayiboo be jee kotenke diŋ, aniŋ tooroo dindiŋo faŋo ye meŋ be wuluu la. Wo kamma la wolu ko konoo ɲiŋ si bondi noo. Doolu, wolu ye a tara, wolu teemakunda, wolu ko, niŋ ka a tara ko, jeenoo ɲiŋ musoo ye meŋ ke a faŋo, moo maŋ a forcé de, i maŋ ɲapi a kaŋ. Abadan. Bari a faŋo la niidiyaa le mu, a faŋo la suwandi, a faŋo ye taata feeyaa, wo tembo, konoo ɲiŋ te bo la abadan. Bari niŋ ka a tara komi moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko komi i ɲapita a kaŋ, waraŋ meŋ niŋ wo munta, a maŋ taa faŋo kaŋ, a maŋ ke a faŋo la suwandiroo ti, komi dinkiraa doo keloolu be jee, i ye a faamu le. Soojaroolu ka ɲapi musoolu kaŋ masalan, wo siifaa i ko wo si bondi noo le, wo lonnaalu doolu ye wo kumoo ɲiŋ fo. Wo lonnaalu doolu ye wo kumoo. Bari ko misaali meŋ moo si meŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti kono bondoo moo ye jamfaa. Ɲiŋ lonnaalu mennu ye a balaŋ, i ko niŋ ka a tara ko ŋa wo bula, wo kenoo bula moolu ye, silaŋ a be ke la, a be jeenoo, a be wo le yiriwandi la. Munna a maŋ a yiriwandi duŋ baŋ? A ye a yiriwandi. I ye a faamu? Bayiri bii tuloo a be ke la doroŋ, hani ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a be ke la doroŋ wo le mu ɲiŋ ti, konoo ka doolu hani a futata kari naani, i si a fo ŋa a bondi. Fo doolu siyo ka baŋ kono bondi dulaa, musoolu. Fo doolu siyo ka baŋ kono bondi dulaa. A ka koleyaa. I ye a faamu, doolu alihaala wala hani a futata kari naani, fo niŋ i futata dokitaroolu ma, dokitaroo doolu mennu ye a loŋ ko lannira, wolu si a fo ko ɲiŋ konoo te bondi noo la koteŋ. Wo tembo le bi naa sii la. I ye a faamu? Wo kamma la ko misaali londoo yiriwaa meŋ ke dokitariyaa la kono, niŋ ka a tara ko kenoo ɲiŋ bulata, a be jeenoo, a be wo le yiriwandi la. Ko bii tiloo londoo la karoo, a ye mennu yiriwandi. Bayiri londoo yiriwaata bii, fo le be si moo je a maarii hani a ye feeyaa ke la, a ka fanikee baŋ a la, a naata konoo soto la. I ye a faamu? Na feŋolu be jee, niŋ a be musoo bala sanji 5, a si taa sanji 5 a maŋ kono soto. Fo niŋ Ala la ɲinta. Bari hadamadiŋyaa londoo komi a maarii maŋ ɲaŋ na konoo soto. Silaŋ ne wo be a bala sanji 5, a si tara pantaŋ pantaŋ na, a be kuwolu bee ke la tu kono te a la. I ye a faamu? Bari doolu be jee bii tiloo hani i la sunkutuyaa le bota, londoo sababu kamma la, i si i la sunkutuyaa murundi koteŋ. I si a fix. I ye a faamu? Bari wo muumee la bee fo ye tanka Ala la yankankatoo ma le baŋ? Aniŋ Ala la jusubo, waraŋ Ala ɲaa te le baŋ? Ala ɲaa be i la le. Ala ɲaa be i la le. Wo kamma la hakiikata, niŋ ka a tara ko a keta, moolu be bundaa yele la, meŋ warata baa. Bari alihaala doolu fanaŋ be jee, a kuwo koleyaata. Alihaala doo be jee ko sago m be ɲiŋ taamoo meŋ kono, moolu ka taama, i buka sabati ka i la musoolu taa, temboo doo be a ŋayiboo ka wara. I ye a faamu? I si moo doo je, a maarii dokoo le taamata, a dokoo la musoo be a fee jee, a kotoo kewo baa kiliŋ faa kiliŋ, wo le fanaŋ be ate la musoo konomaa. Silaŋ niŋ ka a tara ko wo keta, wo siifaalu futata jee, a taa be mani tomboo diŋ kaŋ, ŋayiboo warata. I ye a fo ko a wuluuta, haa, a ye kono taa, a koto, a la keemaa kotoomaa faŋo wo le ye a konomaa. I ye a loŋ ko muluŋ jawuyaata le, muluŋ jawuyaa le meŋ warata baa. Wala a keemaa faamaa, wo le faŋo faŋo jaatoo kaŋ. A keemaa faamaa. Wo kamma la, wolu ŋayiboo warata baa. Silaŋ niŋ a futata wo alihaaloo ma, a koleyaata hakiikatan. Almuhimu ko misaali fee, i si a loŋ ko niŋ ka a tara ko, hani a futata alihaali, niŋ i ye konoo bondi, a taa be mani tombo alihaaloo le ti, a maŋ ke moo faa ti. Hani a be ke la junuboo ti, bayiri moo dedaa siloo a be wo le kaŋ, i ye a kuntu. Bari a maŋ futa ko niŋ ka a tara ko a be ko niyo feeta a kono, wo moo faa, a maŋ futa wo ma. A maŋ futa wo alihaaloo ma. Naa, hadiisoo ɲiŋ tententa, Alakilaa sallallaahu alayhi wa sallam, a ko, wa yu'maru bi arba'i kalimaat. I si malaayikoo ɲiŋ yaamari, a taa dunta kari luulunjaŋo kono, niyo feeta a kono, niyo feeriŋ koolaa i si a yaamari ka harijewo ɲiŋ safee. Hadamadiŋo ɲiŋ, i si a la harijewo safee. Bari harijewo sotoɲaa fanaŋ, a sababoolu be a bee le fanaŋ safee la. Naa. Ate maarii ɲanta ke la pileeni borilaa le ti, waraŋ ate maarii ɲanta ke la jala fayilaa le ti, waraŋ ate maarii ɲanta ke la kunku kono dookuulaa le ti, waraŋ a ɲanta ke la fara dookuulaa le ti, waraŋ a ɲanta ke la ofisi kono dookuulaa le ti baŋ, waraŋ a ɲanta ke la masiŋ karalilaa le ti baŋ, waraŋ a ɲanta ke la feŋ wo feŋ ti, i harijewo be a safee la, bari sababoolu niŋ alihaaloo fanaŋ i be a soto la ɲaameŋ, i be wo fanaŋ safee la. I be wo fanaŋ safee la. Wo kamma la sababoolu safeeta harijewo. Naa. Harijewo safeeta ɲaameŋ, sababoolu fanaŋ safeeta wo le ɲaama. Woto silaŋ harijewo meŋ safeeta foloo foloo, ite meŋ harijewo meŋ safeeta i maarii maŋ a loŋ. Wo nte baŋ? Sababoo meŋ fanaŋ safeeta i maarii maŋ a loŋ. Bari i be baara la muŋ ne la, wo le mu sariyawo. Sariyawo ko i ye muŋ ne ke dookuwo. Wo nte baŋ? Ala kiilaa sallallahu alaihi wasallam a ko sanoo a buka jii naŋ saŋo santo. Hani de. Naa. A buka jii naŋ saŋo santo. Ala ka sanjiyo le jindi naŋ saŋo santo, moolu ye harijee ɲini wo to. Moolu ye harijee ɲini wo ko kunkoolu to, ye harijee ɲini wo ko ofisoolu kono, ye harijee ɲini wo ko marisewolu to. Wo kamma la moo te tara la siiriŋ, hadamadiŋo misilimoo, a ye tara siiriŋ a bulu 12 ye laa ɲoo kaŋ, a fo ko n harijewo safeeta le ko, niŋ Ala ko n be ke la boosi, n be ke la boosi. Hani? Fo i si sababoolu muta. I maŋ a fo niŋ i ko harijewo a safeeta le fo ka bari a banta le. Wo la kotoo mu ɲiŋ ti, i maarii be siiriŋ i bulu 12 laa ɲoo kaŋ. Bari a kotoo fanaŋ maŋ ke danna tamboo fanaŋ ɲinindiroo to ko hani meŋ mu halaaloo ti, waraŋ meŋ mu haraamoo ti, i ye a bee kafu ɲoo. Wo fanaŋ nte. Wo le la Ala kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a ko moo la harijewo la dukundoo kana a tinna a ye harijewo ɲiniŋ Ala sookoo la. Meŋ be Ala bulu, a buka soto Ala sookoo la. Harijewo be Ala le bulu. Wo kamma la misilimoo ɲiŋ haa. Moolu danna tambita, doolu danna tambita le, siyo to i ye bulu 12 laa ɲoo kaŋ ko Ala la harijewo. Bari doolu fanaŋ danna tambita le, mennu ye a je ko katoo wo le ka harijewo saabu naŋ, fo labaŋo maarii ye kata, ye kata, fo meŋ mu haraamoo ti, Ala ye meŋ haraamuyandi i ma, i ye a bee baara. I ye a bee baara. Wo kamma la ite maarii be sababoo loŋ, bari sababoo fanaŋ meŋ halaalayaata, i be wo le muta la ka harijewo ɲiniŋ a la. I kana halaaloo, i kana harijewo ɲiniŋ niŋ haraamoo la muumee kele fereŋ. Wa ajalihi, a maarii siyo fanaŋ safeeta le. Bari siyo safeeta, wo ɲaa wo ɲaa i maarii be baara la sariyaŋolu la. I maŋ a fo ko niŋ i maarii kuuranta i ye bulu 12 laa ɲoo kaŋ. Niŋ i ko i be i samba la lopitaani, ka a fo ko nte buka soŋ lopitaani taa. Moolu be jee mennu ye a loŋ ko wolu maŋ lafi i ye i laa lopitaanoo to muk. Lopitaanoo to. Moolu be jee mennu ye a loŋ ko maŋ lafi jaarali la. Jaarali. Hani sariyawo maŋ wo fo. Niŋ i maarii kuuranta, i maarii ye sababoolu muta. I ye sababoolu muta, i maarii ye i jaara. Bari niŋ siyo banta, fo a ye baŋ doroŋ. Wo kamma la i maarii te tara la siiriŋ, i be kuurandiŋ, i ko i te i jaara la. Hani, i jaara. Wo le mu sariyaŋo ti. Bari a loŋ ko kendeyaa fanaŋ be Ala le bulu de. Bari i jaara jaarali ɲaa fanaŋ na, meŋ halaalayaata fanaŋ ko, meŋ maŋ haraamuyaa. Meŋ maŋ haraamuyaa. Jaaraloo la karoo la siyaata jee moolu ka i jaara haraamu kuwolu. Moo si tara jee, kuurandoo ye tara fo asima wo le be a, waraŋ feŋ doo, i ye a fo ko doloo a be wo le miŋ. Burandi. I ye a faamu. Doloo te moo kendeyandi la. Pneumonia, pneumonia le faŋ faŋ. I ka a fo ko pneumonia wo le be a la, a be doloo le miŋ. N barimaa doo nana kuuraŋ, Bakari faandimaa doo le mu. Pneumonia be a la, a diŋo naata, wo be tubaabu doo ko fo i ye a mindi doloo la. Burandi. A ko i ko nte te doloo miŋ na, n be faa la, bari n te doloo miŋ na. A daa maŋ a miŋ fanaŋ de. Bari a tarata la, a meeta a la, waatoo siita waatoo miŋ na, a banta wo waatoo le la. A banta wo waatoo le la. Moo doolu ka soto jee, mennu ye a loŋ ko i si a fo ko seewu suboo haraamuta le. Misilimeŋ ye a daayandi i ye ka seewu suboo domo, niŋ ka a tara i maŋ domori feŋ soto, a duu be faa la. Silaŋ niŋ ka a tara ko kuuraŋ be jee, kuuraŋo meŋ ye a loŋ ko, ko i ko a la jaaralilaŋo mu doloo le ti, woto ɲanta doloo miŋ na le, ka i niyo tankandi. Bayiri i ka seewu suboo domo, ɲiŋ kamma la ka i niyo tankandi, i maarii ye feŋ fula kiyaasi mennu maŋ kiliŋ yaa. Ɲiŋ maarii fele a be temboo meŋ to, domofeŋ te a bulu, niŋ a maŋ ke seewu suboo, niŋ a maŋ a domo a be faa la le. Niŋ a maŋ a domo, a be faa la le. Wo kuwo loota le, sika te wo to abadan. Moo meŋ ye a loŋ ko pneumonia be a la, waraŋ kuuraŋ kote be a la, fo jaaralilaŋ feŋ te jee kotenke niŋ a maŋ ke doloo ti, jaabiroo meŋ ti hani. Paate, pneumonia feŋ te jee meŋ ka a jaara niŋ a maŋ ke doloo ti. Feŋo be jee. Wo kamma la silaŋ dooloo maŋ ke a kamma, ate dammaa maŋ ke option kiliŋ. Fulanjaŋo, jumaa le garanti dii la ko niŋ i ye dooloo miŋ i te faa la? Jumaa le a dii la? Wo garanti te jee abadan. Wo kamma la silaŋ i be dooloo miŋ na muru la koteke. Ala kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ko Ala maŋ ali la jaara kendeyaa, ali la jaaraloo ke feŋ ti a ye meŋ haraamuyandi ali kaŋ. A ye meŋ haraamuyandi ali kaŋ. Wo kamma la, i maarii limaniyaalu ye mutoo, wo te a tinna i ye i faŋ jaara dooloo. Doolu si kuuraŋ, a si ke noo i ye a fo i ye korite taa. Wo kamma la a ye naa muru koteke jalambatulaalu yaa. A be ite jaara la wo le, sirikantuyaa. I fele niŋ i la kendeyaa baliyaa, i niŋ i la kendeyaa baliyaa, i ye naa muru koteke, i ye fula kafu Ala ma koteke. I ye faa wo fulankafuyaa. I ye a loŋ wo bonoo warata. Wo bonoo warata. Bari wallahi doolu ka i jaara meŋ na, wo le mu jeenoo faŋo ti. I si moo je a maarii ka i taama, a ye taa tubaabu daa, a ye mee jee, a ye mee jee, a ye taa futuu, musu futuuriŋo le maani. Wo kamma la kee kuu kuuraŋo ye a maarii muta. I ye a faamu? A la moolu be meŋ ke la, wo le mu ɲiŋ ti, i ye taa i ye moo ɲini a ye naŋ doroŋ, i ye a fo a ye dukare naa i ye kafu, bayiri niŋ wo nte ka a be faa la le. Muŋ na ali te a la futuwo baŋ na, ali ye a dii kee doo la? Maadaama kee meŋ be taama la, wo ko a ti naa, kayiti te a bulu a ti naa. A si naa noo, bari a ko a ti naa. I ye a faamu? Bari silaŋ i be meŋ ke la, wo le mu ɲiŋ ti, i bi taa moo doo, kibaari doo futata n ma, wolu moolu, kafuɲoolu wolu le mu. Kafuɲoolu. Biriŋ a musu futata lopitaanoo to, ka a ye ko ɲiŋ meŋ be a la, fo a niŋ kewo si kafu doroŋ. I ye a loŋ a ye muŋ ne ke? A ko a kafuɲoo maa la ko, ite naa, ite naa, i taa doroŋ, ite naa i ye kafu doroŋ. Baasi te wo. A kafuɲoo maa naa kafuta, musoo ɲiŋ kendeyaata, silaŋ a kafuɲoo maa faŋo naata faa. Wo jiibee de. Ate ko a be niŋ tankandi le, bari ate faŋo le faŋo naata faa wo koolaa. Musoo be baluuriŋ hani saayiŋ. I ye a loŋ wo nimisoo warata baa. Wo kamma la i kana i jaara feŋ na meŋ Ala ye a haraamuyandi i ma. I kana i jaara dooloo la. I kana i jaara sirikantuyaa. Aduŋ jaaraloo kono sirikantuyaa siyaata de. I ye a faamu? I buloo ye i dimi, i ye boori julu wuleŋolu, boori julu fiŋolu, boori julu koyoolu, i ye wolu miniŋ miniŋ, i ye tafoolu ke a bala fo tafu saba le, waraŋ tafu woorowula le mu baŋ, i ye a siri i siŋo to ko foɲo booroo le mu, i ye a siri i buloo to ko fenke booroo le mu. Sirikantuyaa. Sirikantuyaa. Fulankafuyaa le mu. Boora juloo buka moo kendeyaa. Wo kamma la kana i jaara, kana i jaara feŋo la meŋ Ala ye a haraamuyandi. I ko kaari jalambatulaa wo le maata, ate ka a fo Ala sonta a maŋ soŋ. I la moo a ɲaa maata, silaŋ i ko be a samba la, wo meŋ ka a fo Ala sonta a maŋ soŋ, be a samba la wo le to. Kana i jaara feŋ na Ala ye meŋ haraamuyandi i kaŋ. Siyo be Ala le bulu. Siyo safeeta le wo kamma la, comme misaali fee, kana i jaara, i si naa i jaara haraamu kuwo le, i maŋ kendeyaa, i ye faa wo kaafiriyaa kaŋ. I ye faa wo kaafiriyaa kaŋ. Ɲinnu mu kuulu le ti, mennu mu hakkili tuu ti, aduŋ koleyaata le fanaŋ. Aduŋ i koleyaata. Amma a safeeta le kotenke, i maarii harijewo safeeta, i maarii siyo safeeta, i la baaroo, wo fanaŋ safeeta. Baaroo. I ɲanta meŋ baara la, wo fanaŋ safeeta, fo kunna kuu le mu ti baŋ, waraŋ kunna dii le mu ti baŋ, wo fanaŋ safeeta. Wo fanaŋ safeeta. Alakilaa sallallahu alayhi wa sallam, a naata a fo hadiisoo ɲiŋ na, dulaa to, ko ali kono doo si baara, arijanankoolu. Doolu, wolu ye ɲiŋ joo to, lonnaa doolu, wolu ye a fasari, bayiri a naata Muslimu la hadiisoo to. Alakilaa sallallahu alayhi wa sallam, ali kono kiliŋ si baara arijanankoolu la baaroo la, bari fima yabdu linnas. A ka lankenema moolu ye ɲaameŋ, i ka a je ko ɲiŋ arijana baaroo a ka wo le ke. Bari jahannama dimbaa duŋ ke wo le maa. Bayiri a la baaroo maŋ halisa Ala ye. Moolu si a je a maarii si sali, a maarii si suŋ. Naa. Bari wo ɲaa wo ɲaa, a la wo saloo naata suŋ, a buka a ke Ala ye. A la baaroo ikhlaasoo te jee. A buka a ke Ala kamma. Wo kamma la ko misaali, a la baaroo a si ke moolu fee ko kuu ɲimmaa le mu. Bari niŋ wo nte komi Ala buka moo tooɲee. Wolu ye ɲiŋ hadiisi doolu, i ye a fasari ɲiŋ hadiisi doo la. I ko bayiri moo te tara la baluwo kono. Baara ɲimmaa ke la wo le maa ti. A la baaroo to a be ikhlaasiriŋ jee. A la baara ka a wuli Ala doroŋ ne kamma. A be saloo ke kaŋ, a be suŋo ke kaŋ, jakoolu aniŋ hijoolu, a ye ɲinnu muumee la bee ke. A daa ke Ala le kamma la faadulaa doroŋ, Ala ye naa bo a kono a ke jahannamankoo ti. A ye a ke jahannamankoo ti. Wo kamma la i ko, woto, A ko doo si ke ɲiŋ de, moo meŋ ye a loŋ ko ikhlasi moo wo le mu a ti, a la batoo a ka a ke Ala le kamma. Wo feŋ baa Ala ka a laɲini i ye le, i ka faa i labandulaa, a ka ke labaŋ ɲiiɲaa le. I ka faa liimaaneyaa le kaŋ, i ka faa misilimeyaa le kaŋ, i ka faa beteyaa le kaŋ. Bari mennu ye a loŋ ko naafikoolu, wolu le mu ti, waraŋ i maŋ ikhlaasoo soto, i la baaroo be faariŋ fayitoo la, aniŋ moolu la moyiroo la ɲinoo, wolu jamaa jamaa, i buka labaŋ ɲiiɲaa soto. I buka labaŋ ɲiiɲaa, wo mu doolu la, lonnaa doolu la fasari doolu. Hadiisoo ɲiŋ ka a fo, a ka baara janankoo labaŋ, meŋ ka laŋ kenema moolu ye. A si ke moolu fee ko kuu kende le, bari a tara jahannama dunkee le mu a ti. Waraŋ a ye baara jahannamankoolu la baaroo la, meŋ ka laŋ kenema moolu ye, wo mu lonnaa doolu la fasari. Bari hadamadiŋo si meŋ muta doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti Ala be londiŋ kuwo muumee la bee la. Aduŋ Ala ye kuwo muumee la fanaŋ bee safee le. Bari a ye meŋ safee, ite maarii maŋ a loŋ de. Aduŋ nanata loŋ noo la, fo niŋ ka a tara ko futata laahira. Wo tembo la a be laŋ kenema le. Silaŋ meŋ be ite kaŋ, ite be baara la meŋ na, wo le mu sariyaŋo ti. Sariyaŋo ye a koyindi i ma le, moo kendoolu mennu ka kuu ɲimmaa baara, Ala ka i joo kuu ɲimmaa la. Mennu ka kuu jawoo fanaŋ baara, Ala ka i joo kuu jawoo la. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Wo kamma la wo ko a ɲanta le, i maarii ye wo muta i la daliiloo ti. Ko, Ala de ɲimmaa baaralaalu, a ka i joo ɲimmaalu la. Bari jawumaa baaralaalu fanaŋ, a ka wolu fanaŋ joo niŋ jawumaalu la. Niŋ jawumaalu la. Ɲiŋ hadiisoo kamma la, hadiisoo ɲiŋ, a nafaa warata. A be ɲiŋ hadiisoo kono, ka moolu suusundi duwaa la, i maarii ye sabati diinoo kaŋ. I ye sabati misilimeyaa kaŋ, i ye sabati liimaaneyaa kaŋ, fo saayaa ye i tara wo kaŋ. Ala kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, wo mu a ti Ala la kiilaa la duwaa ti. Ɲiŋ be a la duwaalu kono ti, Ala la kiilaa ka ɲiŋ fo, sallallahu alayhi wa sallam, يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. Ite Mansoo, meŋ ka sondomoolu yelema yelemandi, dukare n sondomoo sabatindi i la diinoo kaŋ. N sondomoo sabatindi i la diinoo kaŋ. Hadiisoo ɲiŋ ka misilimoo suusundi, i maarii ye tankoo ɲini Ala la niŋ labaŋ jawuyaa. Niŋ labaŋ jawuyaa. Mantoo la mennu tambita, biriŋ saayiboolu ti aniŋ mennu ye wolu nooma, i ka silaŋ baake labaŋ jawuyaa. Fo labaŋo, i kono doo tarata ko a ka ɲiŋ fo, ما أبكى العيون ما أبكاها الكتاب السابق. Feŋ maŋ ɲaalu kumbondi, meŋ tambita, safe feŋo meŋ tambita Ala la ɲinoo la, a safe fo te kunna kuwo le mu ti baŋ, waraŋ kunna diyo le mu ti. Feŋ maŋ ɲaalu kumbondi, meŋ tambita wo la. I ka tara silariŋ, i niŋ i la Ala batoo ɲaa wo ɲaa, i be tara silariŋ, Ala ye nte safe muŋ ne to. Wo kamma la, misilimoo si tara silariŋ baa. Naa. I ye ɲiŋ muta Ibnu Rajab, kuma jamaa, a be wolu kono, wo kumoolu, kuma jamaa le mennu ka laŋ kenema la ko moo kendoolu mennu tambita, i ka silaŋ baake labaŋ jawuyaa la. I labaŋo kana jawuyaa. Wo kamma la misilimoo si tara silaŋo niŋ jikoo daa. Ɲiŋ ka a yitandi faŋ yaara baaroolu fanaŋ, itolu le mu arijana duŋo sababoo ti de. Itolu le fanaŋ mu jahannama duŋo sababoo ti. Ɲiŋ hadiisoo fanaŋ kono, a si hadamadiŋo suusundi baake, Ala la yaamaroo ka a muta. Aniŋ ka Ala la farandiri kuwolu ka jamfee la, aniŋ a ye ke fammajiilaa baa ti, niŋ i ye a je Ala ye ite dadaa meŋ to, waroo te jee abadan. Hadamadiŋo ɲiŋ, a dadaata meŋ to, niŋ ka a taa ate faŋo ye wo koroosi, a be a loŋ na ko a maŋ ɲaŋ ate ye wara. A maŋ ɲaŋ na wara. Sako ka wara a maariyo ti meŋ ye a dadaa ka bo ɲiŋ alihaala, ka bo alihaala, ka taa alihaala, niŋ i ye a miira a si ke moondiŋo ti. Naa, niŋ i ye a miira a si ke fammajiilaa baa ti, niŋ i ye a miira i si Ala la neemoo ɲiŋ jayi, i ye Ala la waroo ɲiŋ suutee, a la batu kuwolu, i ye tara a kaŋ, a la yaamari kuwolu i ye baara a la, a la fatandiri kuwolu i ye jamfee. Hadiisoo ko de, yaara kunna kuyaa niŋ kunna diyaa, Ala le be londiŋ a la de. Ala le be londiŋ a la. I kana moolu ke jahannamankoolu ti. Ite faŋo jaatoo maŋ i tara dulaa loŋ. I si moolu je, i ye kaawa fanna fo ka a fo ko niŋ n futata alikiyaama, m baa, ali be a loŋ na. Alikiyaama meŋ be jee de faŋo fo jaatoo maŋ a loŋ foloo. I ye a faamu? Wo kamma le maarii ka naa kaawa fo a ye ke i fee kotewo, arijana dunta jee doo koteŋolu. Wolu le bi taa jahannam. Kunna kuyaa niŋ kunna diyaa, Ala le be londiŋ a la. Bari a kotoo fanaŋ maŋ ke, komi moo meŋ be kaafiriyaa kaŋ, ŋa a fo ko kaafiroo be duŋ na arijana. Hani. A kotoo maŋ ke wo ti de. Ŋa a je ko ɲiŋ mu kaafiroo le ti, bari a te duŋ na jahannama kono. A si ke n fee ɲiŋ kaafiroo, ɲiŋ maadaama kaafiroo, niŋ a faata ɲiŋ kaafiriyaa kaŋ, a be duŋ na jahannama. Misilimoo fo ye wo liimaaneyaa soto. Fo ye wo liimaaneyaa ɲiŋ soto. Bari n te a kuntu la noo la komi ɲiŋ de a ka sali, a ka suŋ ne, m maŋ a la liimaaneyaa leebuloo la, wo be sondomoo ɲiŋ ne kono. I te a kuntu noo la, i ye a fo ko ɲiŋ be duŋ na arijana le. I ye a fo ɲiŋ be duŋ na arijana le. Naa. Lonnaalu ko yaara hadiisoo ka a yitandi fanaŋ, moo si i kali noo feŋ na, hani ka a tara kuwo ɲiŋ mu tooɲaa ti, bari ɲiŋ kamma la ka a bambandi. Ala kiilaa sallallaahu alayhi wa sallam, niŋ a maŋ i kali ɲiŋ, ŋa n kali mansoo la niyo be meŋ buloo kono. Waraŋ ŋa n kali mansoo la, mansoo meŋ ye a loŋ ko batu mansa mansoo, niŋ a maŋ ke ate ti, ali kono kiliŋ, i si a je a ye baara, a ka meŋ fo tooɲaa le mu. I ye a faamu? Lonnaalu ko, Araabu kaŋo to bambandiroo ka naa jee. Bambandiroo ka naa jee. Wo le ye a tinna kumakaŋo si, moo si kibaariloo ke feŋ na, meŋ ye a loŋ ko a maŋ a bambandi muumee keleŋ. Bari i ka bambandiroo ke feŋ ne la, meŋ ye a loŋ ko a maarii jamaa jamaa sikaŋ sikaŋo be a sondomoo kono, i si a bambandi a siiɲaa kiliŋ, niŋ a balanta le faŋ, i si a bambandi a siiɲaa kiliŋ, siiɲaa fula, niŋ bambandiri laŋolu la, meŋ be ko kaloolu, aniŋ meŋ niŋ wolu be mulunta ɲooyaariŋ. Yaara ɲiŋ ka a yitandi baluwo fanaŋ be Ala le bulu de. Bari saayaa fanaŋ, wo fanaŋ be Ala le bulu. Aduŋ kiliŋ fanaŋ te faa la niŋ ka a ko maarii siyo maŋ baŋ. A kotoo maŋ ke maarii ka i faŋ fayi halakoo kono de. I buka loo motoo ɲaato i ye a fo ko n taki. Bayiri niŋ n na waatoo maŋ sii n te faa la, hani. Wo nte abadan. Bari ko misaali fo a loŋ ko, moolu ye kuwolu kuu le kata ɲiŋ kamma la puru i ye ite faa. I nana ite faa la, a tara i maarii la waatoo maŋ sii abadan. Wo kamma la, a si hadamadiŋo sondomoo ɲiŋ fatiyandi, a ye haaɲoo soto. A ye haaɲoo soto. Ɲiŋ joo to hadiisoo kono, jamaa le be jee mennu ye a loŋ ko misilimoo si a ke i la nafaa feŋ ti i la baluwo ɲiŋ kono. Londoo le be hadiisoo ɲiŋ kono, meŋ warata baake, bari ŋa meŋ fo, inshallah, wo kaaɲanta. Lonnaa doolu fanaŋ be jee, mennu ye a loŋ ko azil, doo be a to doolu si a moyi noo. Al azil, a maŋ ke a haraamuta le diinoo ɲiŋ kono. Muŋ ne mu al azil ti? Wo le mu ɲiŋ ti, masalan, moo be jee meŋ ye a loŋ ko ate maŋ lafi diŋo sotoo la. Wo kamma la, niŋ ka a tara a niŋ a musoo kafuɲooyaata, bari diŋo ka soto meŋ to, a ka wo ke banta le. Niŋ a sobita komi wo ka naa la, a si wo ke banta le. I si a je ɲiŋ kamma la musoo ɲiŋ kana konoo soto. I ka wo le too la al azil. Naa, hani saayiŋ bulu waatoo doolu tarata, i ka a ke. Lonnaa doolu ye kiyaasiroo ke wo to ka a yitandi wolu ye a muta komi niŋ ka a tara ko konoo fanaŋ taata, maadaama mani tombi waatoo alihaalaa be wo le to, ka konoo bondi, wo be ko azil. Bayiri azil fanaŋ, i ka konoo le baayi jee, bari kiyaasiroo le meŋ laanfuta. Ɲiŋ kumaasita le hadamadiŋo, silaŋ ɲiŋ be kono le ka naa kumaasi ka ke, ka kamale ka bo, ka ke hadamadiŋo. A be tili 40 foloo kono, bari niŋ a mara a be taa tili 40 doo to, a ye taa fo a ye taa ke hadamadiŋo. Bari ɲiŋ maŋ futa wo dulaa to le. Wo kamma le maŋ ke kuu kiliŋ ti, abada, wo kamma la kiyaasiroo le mu, meŋ ye a loŋ ko lonnaalu, i ko kuma laanfuriŋ ne mu a ti. Wo le ye a tinna lonnaa doolu komi i ka a daandi, masalan, niŋ moo ye feeyaa ke wo joo to, kameŋ ka meŋ fo teŋ. Niŋ a tara maadaama a be tili 40 foloo to, ko i si a bondi bayiri moo faandi. Bayiri moo faandi. I ye a faamu? Naam, ɲiŋ joo to komi misaali be doolu si a fo ko, niŋ moo meŋ ye a loŋ ko a maarii ye kondomoo ɲiŋ yuusi, silaŋ moo faa le. Fo kondomoo moo faa le ti, moo faandi. Abadan. Bayiri a maŋ futa konoo kono le faŋ. Hani niŋ a futata konoo kono le, a be mani tombi dinkiraa to, wo temboo ka a bo, wo nte moo faa ti, hani niŋ kuu jawu lem. Maadaama laanjuru te jee. Maadaama laanjuru, bari hani wo le faŋo nte konti la komi moo faa, sako meŋ maŋ futa muumee kele fere. Naa, bayiri a si ke noo i ye ka a moyi, moolu ka a fo, a jawuyendiroo kamma le, i si a fo ko niŋ ka a tara ko moo meŋ ye kondomoo ɲiŋ yuusi, a maarii ye moo wuli wuloo la, a ka wolu faa, feŋ ke de, wo nte tooɲaa ti abadan. Wo nte tooɲaa ti, aniŋ hadiisoo la nafaa kuu koteŋolu, wal ilmu inda Allah. Naa, niŋ meŋ ye ɲininkaari soto, meŋ si ke ɲininkaari sutunti, inshallah. Naa. Naam. Wo to ŋa a loo jaŋ, inshallah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.